Croeso I chi i'r myfyrdod hwn. Fe garen ni yr wythnos hon barhau ar y thema ni wedi dechrau bythefnos nawr, sef yr Exodus. Ac ystyried pa fath un oedd Moses, sef yr arweinydd arweiniodd genedl yr Israeliad mas o'r Aifft. Fe a'i chwaer, Miriam a'i frawd Aaron. I ni'n gwybod tipyn am Moses yn ôl awdur llyfr yr Exodus yn dweud cryn dipyn amdano. Ni'n gwybod amdano fe yn cael ei fagwraeth honno yn yr Aifft fel un o blant Pharo, ac yna I fod wedi dianc ar ôl llofruddio rhywun yn yr Aifft ac mynd I anialwch Midian, ac yn y fan honno cael profiad ysgytwol iawn yn Horeb, neu ar Horeb, mynydd Duw. Ac yn y fan honno mae'n clywed y llais yma yn siarad ag mas o'r berth yn llosgi. Siwyd yn union ddigwyddodd y profiad hwn, gallai ddim dweud wrthoch chi, mae'n amlwg bod rhywbeth wedi digwydd na ddysgwyd Moses yn fawr iawn. Ac mae'n clywed y llais yma yn dweud wrtho fynd i'r Aifft, lle oedd wedi dianc. Oedd rhyw 20 mlynedd wedi mynd oedd ar y digwyddiad hwnnw yn ôl yr amserlen sydd yn cael ei roi I ni. Ac oedd wedi bod yn Midian am y cyfnod hwnnw ac wedi priodi ac wedi dod yn dad I blant. Ac oedd yn fugail yn y fan honno. Ac mae fe yn clywed. Mae fe oedd yr un I arwen y bobl mas o'r Aifft. Nawr, gallwch chi ddychmygu Moses yn y cyflwr hwnnw. Pwy fi? Pwy fi mewn gwirionedd? I fi ddim yn berson arbennig iawn. A dyna ddwedodd fel na oedd e'n ymateb i'r cais yma iddo arwen y bobl. I'r cais yma iddo fe helpu I ryddhau y bobl o gaethweision. Dyna fel ni'n ymateb yn aml iawn, ynddo fe? Amser bod rhywun yn gofyn I ni I wneud rhywbeth. Pwy fi? Fel gweinidog, gallai ddweud mod I wedi dod ar draws y gwrthwynebiad hwn gannoedd o weithiau erbyn hyn. Gofnwch I rywun arall. Gallai I ddim wneud e. A gymaint ohonyn nhw oedd yn codi gwrthwynebiad hyn ar ôl perswad yn penderfynu bod nhw'n mynd I wneud e ac yn gwneud e mewn modd ardderchog hefyd. Dyna yw profiad I fel gweinidog yn y materion hyn. Pwy ydw I, meddai Moses? Ac mae'n codi rai gwrthwynebiadau. Ac a'i ddarllen nawr rhan o'r bedwaredd bennod o lyfr Exodus lle mae'n cyfeirio at y gwrthwynebiadau hyn. Dywedodd Moses wrth yr arglwydd, o farglwydd, ni fi meriod yn ŵr hiawdl, nac yn y gorffennol, nac pan ddechreuas lefaru wrth dy was. Y mae fy llyferydd yn araf, am tafod yn drwm. Yna dywedodd yr arglwydd wrtho, pwy ar oes enau I fei drolyn? Pwy a gwna yn fyd neu'n fyddar? Pwy ar idd iddo olwg neu wneud yn ddall? Onid my fi, yr arglwydd? Yn awr dos, rof help I ti I lefaru a ddysgu beth i'w ddweud. Ond dywedodd ef, o farglwydd, anfon pwy bynnag arall o fyny. Digiodd yr arglwydd wrth Moses, a dywedodd, onid Aaron y lefiad yw dy frawd? Gwn y gall ef siarad yn hiawdl.
Nawr mae'n debyg mae atal dweud oedd ar Moses a'i fod e'n cael tipyn o broblem i gael y geiriau mas yn iawn. Ac oedd hynny yn reswm digon da, hynny di be, iddo fe beidio a mynd i gyflawni'r gwaith hwn. Ond medde Duw hwnna ddim yn broblem. Dyw unrhyw beth fel yna sydd yn ar berson ddim yn rhwystro'r person hwnnw i wneud gwaith. Dyw unrhyw nam ar leferydd, neu unrhyw nam ar gliw, neu unrhyw nam o unrhyw fath ddim yn rhwystyr i berson i gyflawni gwaith da. A mae rhaid i ni fod yn barod i gofio hynny yn ein sefyllfa oedd yna hefyd. Beth bynnag, yma Moses yn cytuno. Ac mae'n mynd gyda'i frawd Aaron at Pharo. Ac mae'n dechrau dweud wrth y Pharo i adael y bobl i fynd yn rhydd. Nawr, dychmygwch y sefyllfa yma nawr. Pharo, brenin yr Aifft, dyn hynod grefyddol. Oedd e'n gwybod am y duwiau oedd yn yr Aifft, ac mi roedd yn ymgnawdoliad o'r pennaf ohonynt, Horws. Fe oedd yn siarad drwy Pharo, ac oedd Pharo yn adnabod y duwiau i gyd. Y duwiau hynny oedd wedi bod yn helpu'r Aifft ers o leia 2000 o flynyddoedd cyn y cyfnod hwn. Fe Pharo yn gallu troi yn y gweud, disgwlwch ar y goreiddiad ni, disgwlwch ar y gogoniannau i ni wedi greu, y duwiau sydd wedi'n harwen ni hyn. Mae'n duwiau ni wedi'n harwen ni fuddugoliaethau dros ein gelynion. Mae'n duwiau ni wedi sicrhau llewyrch a mawrdra a gogoniant i ni yn y lle hwn. Mae'n duwiau ni wedi sicrhau mae'n gwareiddiad ni rod i doca yn y byd i gyd. Dyna fel bydde Pharo meddwl. Dyna fel beth bydde wedi gweld. A nawr, yma Moses ac Aaron yn dod ato fe o hil y caethweision yma, o'r hil dirmigedig yma, a dyna yw sail pob rhyfel, pob gwrthdaro, pob drwg sydd yn digwydd yn ein byd ni yw'r duedd yma sydd ynom ni ac mewn pobl yn gyffredinol i edrych lawr ar bobl eraill. Ac ystyried yr eraill hynny yn israddol iddyn nhw eu hunain. Dyna yw sail drygionau, a fel yna bydde Pharo yn edrych ar yr Israeliad. Ac mi roedd Moses ac Aaron yn dod o'i plith nhw ac yn dweud wrth y Pharo bod y Duw nhw, Iafe, ydwyf yr hwn ydwyf, bod hwnnw, Duw oedd Pharo ddim eriod wedi clywed amdano, ac os oedd e'n dduw o gwbl mae'n amlwg i fod yn israddol, achos mae ei bobl yn gaethweision, ac nid yn fuddugoliaethus mewn rhyfeloedd, ac nid yn rhai oedd yn teyrnasu ac yn gormesu dros eraill, nid yn rhai cyfoethog. Caethweision. Pa fath dduw oedd hwn oedd yn beiddio dod ger bron Pharo a'i dduwiau a dweud wrth nhw beth i wneud. Gwrandwch ar y darn bach yma, chi'n clywed y dirmig yn y modd mae'n cael ei ysgrifennu. Yna aeth Moses ac Aaron at Pharo a dweud, fel hyn y dywed yr arglwydd Duw Israel, gollwng fy mhobl yn rhydd mwyn iddynt gadw gwyl i mi yn yr anialwch. Dywedodd Pharo, pwy yw yr arglwydd? Pam y dylwn ni fyddhau iddo a gollwng Israel yn rhydd? Nid wyf yn adnabod
yr arglwydd. Nawr, nid arglwydd bydde Pharo wedi gweud, wrth gwrs, ond yr enw diarth iddo fe, Iafe. Achos mae cael ei osod fel yr arglwydd yn y cyfieithiadau yma. Am y rheswm bod yr Iddewon ddim yn ynganu'r enw. Felly maen nhw'n defnyddio yr arglwydd yn lle enw Iafe yn y testun. Nid wyf yn adnabod Iafe, ac felly nid wyf am ollwng Israel yn rhydd. Yna dwyd asant, y mae Duw'r Hebreaid wedi cyfarfod â ni. Gad i ni fynd daeth dridiau'r yn ialwch i aberthu i'r Iafe ein Duw, rhag iddo ein taro a haint neu a chleddyf. Ond dywedodd brenin yr Aifft wrthynt, Moses ac Aaron, pam rydych yn denu'r bobl oddi wrth i gwaith? Ewch yn ôl at eich gorchwilion. Dyna ni. Dyna Pharo. Mae rhaid i ni gofio, amser ni'n edrych nôl i'r cyfnod hwn, oedd y cysyniad o'r dwyfol yn ymgnawdoli mewn bodau meidrol, ddim yn rhywbeth oedd yn achosi unrhyw fath o gynnwrf. Yn y cyfnod ni yma'r cynnwrf hynny, a'r bobl a herwydd datblygiadau gwyddonol ac yn y blaen yn mynd ati ddi i ddadansoddi ac yn dweud na, mae yna'n amhosib. Ond nhw ddim yn poeni am hynny nôl yn y cyfnod hwnnw, na chwaith yng nghyfnod Iesu. Yn nghyfnod Iesu, mi roedd Cesar yn cael ei ystyried yn dduw, mi roedd Awgwstws yn cael ei ystyried yn dduw, mi roedd yr ymerodron eraill oedd yn bodoli yn cael ei ystyried yn dduwiau yn ogystal. Na, yr hyn oedd y broblem fawr yn y oes honno oedd nid y ffaith bod e wedi ymgnadoli, bod Duw wedi ymgnadoli, ond bod e wedi ymgnadoli mewn dyn cyffredin. Mewn yn y Testament Newydd yn Iesu wrth gwrs bod e wedi ymgnadoli yn y sâr na o Nazareth, y dyn cyffredin o Nazareth. A hefyd, o beth oedd yn gwneud yn wath amser oedd yr eglwys ifanc yn ymestyn mewn i'r byd, hefyd y syniad i fod e wedi ymgnadoli mewn person oedd wedi ei ladd fel terrorist, fel troseddwr, wedi ei ddienyddio ar domes bwriel, tu fas i furiau'r dre. Y dwyfol wedi ymgnadoli mewn person fel yna. Dewch o hwnna. Oedd yr un broblem gyda Pharo yn y hanes yr Exodus. Nid bod Moses yn honni bod wedi ymgnadoli, ond bod rhywun fel Moses yn siarad ar ran y bod dwyfol. Ac yn siarad â Pharo fel se bod e'n gydrodd ag e. Nawr, i Pharo, beth oedd Moses? Y bigel yma o Midian. Oedd e'n fwy israddol, yn perthyn i'r hil y caethweision. Pam ar wyneb ddiar dyle fe i wrando ar Moses ac Aaron i frawd a Miriam i chwaer nes ymlaen, mae hi'n dod mewn i'r stori hefyd. Pam? Fe oedd yn ymgnadoliad o'r dwyfol ac mi roedd e yn edrych ar unrhyw fodau eraill fel rai na ddylid gwrando arnyn nhw. A nath e ddim. Nawr mae yna wers fan hyn ar y dechrau deg yn y hanes yr Exodus ac wrth gwrs yn hanes Iesu. Y pwysles yma mae drwy y cyffredin y mae Duw yn gweithredu. Y bobl gyffredin. Y bobl gyffredin sydd yn wrth gael ei trefnu gan arweinwyr sydd yn
fynegiant o ewyllus Duw. Yn yr Hen Testament. Person gyffredin yn y Testament Newydd a nath Dduw ddewis i ddatguddio'i hunan i'r byd drwyddo. Mae hyn yn pwysleisio yr hyn sydd yn sylfaenol i'r Gristnogaeth ac sydd yn gwrthdaro o hyd. Mae pobl heddi, fel yn y cyfnod hwnnw, yn credu mai trwy'r cyfoethogion pwysig y mae gwaredigaeth yn mynd i ddod i'r byd yma. Trwy'r bobl sydd yn byw mwyn I cyfoeth ac mwyn grym ac mwyn statws. Mae rheini sydd yn mynd I achub y byd. Mae pobl yn credu hynny. Edrychwch ar yr ymddiriedau sy'n cael ei roi mewn I gwahanol lewodraethau. Ac edrychwch fel mae rheini yn mynegu dirmig tuag at y rhai sydd yn israddol yn ei golwg nhw. Boed o fewn y deyrnas ei hunan, neu mewn gwledydd eraill wrth bod nhw'n paratoi I fynd I ryfela yn ei herbyn. Ac yn ni'n gweld ac yn clywed hynny nawr yn y paratoadau sydd yn digwydd ar hyn o bryd. Mawr gywilydd i'r bobl sydd mewn awdurdod. Odyn, I ni'n dal I fyw mewn byd fel oedd Moses yn byw, fel oedd Iesu yn byw. A'r grymus cyfoethog yn dal I drarglwyddiaethu. Ond mae Duw yn dweud wrthon ni, drwy'r storiau yma a drwy berson Iesu o Nazareth, I fod yn ystyried yr un mwyaf israddol yng ngolwg y byd, fel un sydd yn holl bwysig yn ei olwg A hynny yw'r neges y dylen ni gyflwyno. Mae Duw yn ein caru ni. Ie, ni sydd ddim yn credu bod llawer o gyfraniad gyda ni'n neud. Ni sydd yn credu yn bod ni'n israddol I bobl bwysig, cyfoethog ac yn y blaen. Nagyn. Dyna neges Duw. Mae'n ein caru ni. Ni fel I ni. A diolch iddo am rym y cariad hwnnw. Y cariad hwnnw a ryddhaodd yr Israeliad o ormes yr Aifft. Y cariad hwnnw a ryddhaodd ninne o ormes pechod. Yn Iesu. Diolch iddo.